Yeah, man. Oh Lord of His mercy. Jesse. Yes, ma'am. Come, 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 abeg. Bring this sugar. Chai! Why you carry this thing keep on top your head? Na keep am here. Go, make e catch you. God will bless us. Amen. God will bless them. Amen. God will surely bless them. Amen. Give them money. Amen. Give them billions. Amen. Carry us and move us from this house. Amen. God will bless us in Jesus' name. Amen. I will be enjoying. Eh? They will go buy me big car. Very big car. Wey be say when I bring am come, I carry you put inside, carry you go school. As others dey carry their pikin go school, me sef I put you inside car, carry you go school. Shey you like am? We no go go Mile One market again o. We go go supermarket go dey buy. If we want fish o, we go buy am for supermarket. If we want anything we want, we go go buy am for supermarket. Eh? We no go dey go market again. Yeah, this is for. Mama, you dey go for interview. Mom, see, no. Interview work for where? Work interview. Did you work interview? Mom, see. Shey don call us. We are not joking, no. Are we joking? No. Mom, see. Shey don call us. Mom, see, mom, see. Mom, see, mom, see. I think una know say una no go school. Wetin make you think say Shey go employ una? See, you no believe us? Now ask us question wey you think say we no fit answer. Wetin be chicken money? Chicken money. Another question. Jesse, now let's break it down for Momsy. Momsy, see, chicken money is when you go to the market to buy chicken. What? Chicken money. Jesus is Lord. My children, na person go make me proud. Okay. Buy anything. Anything of your choice. Anything. As soon as you come back, you go pay. Money don show for real. You know what? This man. Everything na pass me come out. Go buy anything you wan buy. This man. Abeg, as una dey waka, you go where we go. Una go carry that girl come back. What's up? What's up? Money o, when una come back with money o. Yeah, dem tell them, they say they go buy bicycle for you. Go make God help them. Make they get the job. So that they go buy that bicycle for you. Make them call me mumu. I don't need sense to love. Your love makes me. What do we have here? Give us 10 cartons of mineral. 10, okay. This one, five cartons. No, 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 I said five, oh. Give me 10 cartons of Indomie. You want Okay. 10 cartons of drink. You are doing well. Okay, give us one bag of rice. Wait now. Wait. Okay, give us. Okay, one carton of Golden Morn. Yes, yes. Enough, then 10 cartons of water. We don't have water. At least we go drink bottled water today. And one bag of rice. Okay, this is less, okay. One carton of Hollandia yogurt. Okay, we have tomatoes, so we have No, I don't need tomato, I don't need. One bag of rice. Mommy, you've not taken oil. We have oil. We have oil. I don't need oil. One bag of rice. No, I don't need tissue. Uh-huh. Then how much is my money? Everything is 500,000. Okay, okay, okay. Give my daughter first. Bring about five first. Five. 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 Five now. Five, right? No, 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 not 10, five. Then how much is my money? Okay, you know what? I will get my driver to come and pick you. Eh? Then if my driver is coming, you people should make sure you give him the account number. Then I will transfer the money tomorrow for you people. Yes. My driver, then You are doing well. give him your account number. I will transfer the money. was even happy that I'm taking market today. Let's go. Guy, wetin dey hold this boy now? You dey ask me? No be me, no be three of us wey waka come out. Eh? Person wey say make follow us go job interview. Now woman don carry am. Eh? You dey talk. No be three of us waka come out for house. Nah, see, try to talk to am o, na him senior am. Me try to talk to am. Ah, na him senior. If you talk to am, na bad thing. Na bad thing. Come, we dey go where we dey go before we go late. But I sure you say, see this work. Eh? Na we get am. Na we get am. He don miss it. He don miss it. Go, go, abeg. I go buy motor, see that jeep. Let it me now. You dey do me bad, oh, but I no care, oh. Without your love, your sweet love, I go die, oh. When we kiss, you touch me like this, eh. Hey, Chima, you too sweet, eh. I am your mumu. This man! They never show you say mumu man. I said, make you show us our food, make we start up. Na, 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 na. You are doing well. My brothers, okay. If you pass our stations, we'll show you to your office. Which course did you study in school? They never show you say. Course. Mr. Secretary course. The only kobo wey the course dey follow. You see? This man! Please. Can you tell me the name of your coursemate? Only course we know na matron and fire youth, and na everybody wey dey for our family na the course dey follow, except my grandfather wey travel to Banya. They never show you say. It's okay, guys. You have to go back next year. Eh? Next day. Next year. Right? You have to go back. Next. Security! No, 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 I mean next day. Security, leave! Ma, next year. Leave, leave, leave. No, Chuks. See, come to think of it, na him be the cause of everything. How? Eh? See, ordinary course you no sabi. Eh? See something wey be say just wey dey for house, him dey lick am, come there, go misbehave yourself. Ordinary English, Chuks, you cannot spoke. Eh? If I dey talk to you like this, eh, come be like I dey waste time. I dey talk to you like that mad woman wey dey for room okoro. You no get sense. They never show you say. You no get sense. Na you do we lose this job. Na lie. You no sabi spoken English as you dey like this. Man! Ordinary course, you no sabi. Nonsense. This is the. Why are you running? We don make am. Jesus! Jesus is Lord! Mama, as you reach there, answer the question. Answer the question. Answer the question. So the owner come down and brother private. Will you keep quiet? People are not calling us. Dangote and Dangote. Yeah! They never show you say.